Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos, mabalos po. Let us now begin the novena to our patron, Saint Jude Thaddeus. Please rise for the opening hymn. The Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God in all the saints throughout eternity. I promise you, O Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you,
and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoton na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po, kapiyastahan kang satuyang Heso Kristo ang pinakahalangkaw na padi. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat for passing the board exam of Maria May, kang Abache family, ni Emily Villagomez, Eliza Jane Balian and family, Melie Mare, Rihuso family, Angelica Palmes, for passing the CPA board exam and for successful operation of Vilma and full recovery,
by Jeric John Balbin and family. Special na intention for safe travel kang Armenia, Acabado, and Bandokilio family to pass the CHRA examination ni Angela May Lapazaran. Si Ringman, special na intention kahagadan kang Sales family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Mabel asin for all souls, kahagadan ni Rita Bandokilio, kalag ni Riding ni kahagadan ni Ray Gianan, sa kalag ni Danilo, dulot ni Noel is Nunez and family, sa kalag ni na Rosalie asin Teresita ni Mary Jane Banaag, for all souls ni Emily Villagomez, for all souls kang Lasin family, ni Rodolfo asin ni Esther, dulot ni Elsie Abuedo, for 4th death anniversary of Easter, kang Abrahams family, for all souls kang Pili family, as in for all souls na dulot kang Rijoso family. Sa pagpuon kang satong selebrasyon, banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon to Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Webes, sarong komunidad, nagkakatiripon kita sa pag-arang, pagtaong onras sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulok po kita bilang sarong komunidad sa iyang pamibi, intersesyon, asin tabang. Lalong-lalo na sa tuyang mga pangangaipo bilang sarong nasyon, sarong komunidad, asin personal, asin pangangaipo kan sa tuyang familia. Siringman, padagos naman kitang mag-omaw asin magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na inaako niya to dahil sa tabang asin pamibikan sa tuyang mahal na patron. Ngunyan, Webes man, pakatapos kan selebrasyon kan Pentecostes, kada Huwebes, pagkatapos kan Pentecostes, ipinagseselebrar taman po ang kafiestahan kan sa tuyang kagurang na si Jesu Kristo ang daing sangkod na halangkaw na padit. Jesus Christ, the eternal high priest. Ngunyan midbidon tana ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako ning makurit, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapapayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mag-awit kita nin kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa naitaas, asin sa nagkakatulinangan, sa mga taong marahayan mo. Inoong maumili ka, inorotyawi ka, sinasawami ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka, uli ka, nagulang mo, kamurawayan, nagurang na Diyos sa langit mo, Diyos amang matatamang, nagurang na ating bugtong Yesu Cristo, nagurang na Diyos, Kordero ng Diyos, pati ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalangan, tinabang, ayaraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalangan, tinabang, ako ang sa mo pakiwahera. Ika na nagtutukaw sa ko ka naman, ayaraki kami. Ikasanan, banal, ikasanan, kakurangan, ikasanan, urong, kahalangkan. Yesu Cristo, kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mabibi kita, Ama, para sa imong kamurawayan, asin para sa samong kaligtasan, ginibo mo sa Yesu Cristo bilang halangkaw na padi, ang banwaan na sa iyang ilinigtas, hulikan sa iyang dugo, makahiras man dugod sa kapangyarihan kan sa iyang krus, asin pagkabuhay liwat sa pagselebrar ka ining Eucharistia. Inihinahagad ni, huli kay Yesu Kristong kakurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Kantaon na magadan si Hading Uzias, nahiling ko ang kagurangnan. Nagtutukaw siya sa iyang trono, halangkaw sa kamamuraway, asin ang bilog na templo, napapano kan sa iyang gubing. Sa palibot niya, nagtitindog ang mga serap, ang lambang saro sa inda, igwa nin anom na pakpak. Anduwa pantahob kan sa indang lalawgon. Anduwa pantahob kan sa indang mga bitis. Asin anduwa, ginagamit ninda sa paglayog. Nag-iinapudan sinda nin makusog. Banal, banal, banal ang kagurangnan nin mga hukbo. Ang bilog na daga, pano kan sa iyang kamurawayan. Natanyog ang pundasyon kan templo, huli sa kusog kan sa indang tingog, asin napano nin aso ang templo. Dangan nadangog kong naghapot kagurangnan. Si Isay ang sa kong susugoon. Si Isay ang sa tong magiging sugo. Nagsimbag ako, uya ako ang sugoa. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kuyang pastor, ding anuman na magkukulang sa sako. Ang kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkukulang sa sako.
Pinapahingalo niya ako sa mga berdeng sabsaban, as in dinadara niya ako sa mga tubig na malinaw. Giraray, pinapakusog niya ang sakong kalag. Pinapanginutan niya ako sa mga dalan nin katanosan, huli sa iyang ngaran. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anoman na magkukulang sa sako. Nag-aandam ka nin sarong bangkete para sako, sa atubang nin sakong mga kaiwal. An sakong payo, linalahidan mo nin lana, an sakong kalis nagsusupay. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. Totoong an karahayan sa kaan pagkaherak, magdadanay sako sa gabos na aldaw nin sakong buhay. Mag-ierok ako sa harong nin kagurangnan, sagkod na ako may buhay. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anoman na magkukulang sa sako. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtingkalag sa langit at sinagsabi, Ama, duminatong na an oras, pamurawayaan sa imong aki, tanganingan sa imong aki magmuraway sa imo. Itinao mo sa iya ang kapangyarihan sa gabos na tao, tanganingan buhay na dayong kasagkoran, itao niya sa gabos na ipinaniwala mo sa iya. Sinda sa kuyang ipinagpamibi. Di ko ipinapamibi ang kinaban, kundi sinda na itinao mo sa kuya, asin sindaan sa kuyang kamurawayan. Itinao ko sa sindaan sa imong tataramon, ikinaong isindakan kinaban, kundi tabako sindang taga-kinaban. Dai ko ipinapamibi na halion mo sinda sa kinaban, kundi surugon mo sinda sa maraot. Bako sindang taga-kinaban, siring na ako bakong taga-kinaban. Pakabanala sinda sa katotoohan. An sa imong tataramon katotoohan, siring na ako sinugo mo sa kinaban, sindaman sinusugo ko sa kinaban. Huli sa inda ako nagpapakabanal. Tanganing sindaman mapabanal sa katotoohan. Bako sanang an mga parasunod ko an sa kong ipinapamibi. Ipinapamibi ko man ang mga matubod sa imo. Hulikan sa indang tataramon. Nagabos magkasararo, siring na ika, uyas ako, asin ako, yaon sa imo. Nasindaman magin siring sa tuya, tanganing an kinaban magtubod na ako sinugo mo. Itinao mo sa inda, ang kamurawayan na itinao mo sa ko, na sinda magkasararo siring sa tuya. Ako sa inda, asin ika sa kuya. Tanganing magkaburonyog sa pagkasararo. Makaaraman kinaban, na ako sinugo mo, asin sinda namumutan mo siring sa pagkamuot mo sa kuya. Aba, sinda itinao mo sa kuya, buot ko, na kunhain ako, yaon man sinda, kaiba ko. Nganing mahiling ninda, an sa kong kamurawayan na itinao mo sa kuya. Hulitan namutan mo ako, bago linalang an kinapan. Maugayo na ama, dai ka namidbid kan kinapan, namidbid ta ka. Asinan mga ini nakamidbid na ako sinugo mo, ipinapamidbid ko an sa imo ngaran sa inda, asin sa kuyang ipinapamidbid. Tanganing an pagkamuot mo sa kuya, mapas sa inda, asin ako man, mapas sa inda. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta, kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. I forgot to mention, ngunyan man pala pinagsaselebran nga to ang 127th year kang Independence Day kang Pilipinas. So isabay taman po sa satuyang pamibi, asin intensyon, sa tuyang nasyon. Siring na ni Ebanghelyo nagsasabi, lalong-lalo na
magpamibi po kita para sa pagkasararo. May nabasa ako sa Facebook, ano da ang apod kay itong ginawa, tapos iniwan lang. Ang apod, Independence Day. Yan. Pagkatapos kang iwan, yan ang Independence Day mo. Today, as I made mention sa pagpuon, pinagsaselebrar niya to ang saro kan mga relatively new feast. Iyo po ining pinag-aapod na Feast of our Lord Jesus Christ, the Eternal High Priest. Kabanal-banaling halangkaw na padi. Usually, after Pentecost, Thursday after Pentecost, bago ini, nagpuni ni kang 1987, pinagmukna ang siring na kafiestahan. So kang Lunes, saro manabagong kafiestahan, kang 2018, ipinagdeklara man ining kafiestahan ni Mama Mary as the Mother of the Church. Yan. Duwang kapiestahan ang pinagselebrar ta after Pentecost. Ano ang katuyuhan po kaini na kafiestahan kan sa tuyang kagurangnan na si Hesus Kristo bilang halangkaw asin kabanal-banaling padi. Enot, it focuses more on the priestly office of Christ. Papagirumdum kita na si Kristo bilang padi, nagdusay kan sa iyang sadiri para sa satuyang kaligtasan. And we are also being invited and challenged today to appreciate more the goodness and mercy of God sa iyang pagkaherak asin karahayan sa sato, lalong-lalo na iniipinahiling niya sa paagi kan sakripisyo kan sa iyang aki. Tanganing kita makabalik sa iya, makabalik sa mahal na Diyos, asin makamtan niya to ang kaligtasan. And so today we are also asked to pray for our priest, especially our priest na who act in the person of Christ, in persona Christi, or digdi sa kinakban sila ang pinagkukonsiderar na mga alter Christus, another Christ. So, iyan ang kahulugan po kan sa tuyang selebrasyon mo niyan. May nabasa akong sarong article. Let me share this with you. Kasi para sa kuya, ini nagtataonin magayon na description kung ano dapat ang sa tuyang relasyon digdi sa satuyang kakurangnan na eternal high priest. And this also describes kung ano ang relasyon na ipinapahiling sa tuya kan sa kagurangnan bilang sarong banal asin halangkaw na padi. Ang title po kang article, 3 Types of People in Your Life. Especially today, sa satuyang gospel, tigtataraman kita kan satuyang kagurangnan that he was trying to pray for all of us. Pray for unity, praying for guidance, praying for protection. Para sa iyang mga disipulos, as in para sa gabos na nagsusunod sa iya. It is as if he is still telling us na ang satuyang relasyon sa iya is not only until death do us part, but till life, until after death. Bako sa nang until death, but till life after death. Yeah. So, ibig sabihin, nagdadanay na relasyon. Ano ining mga 3 types of people sa buhay ta? Yan. Ang saro po kayan, ining, anong apod ka ini? Leaf people. Yan. Mga dahon. Yan. And ang pangdua, dayo garing digdi, branch people. Mga sanga sa buhay ta. And anong nasa irarom kayo ni? Root people. Yan. Sisay po ining mga leaf people sa buhay ta. These are people who come into your life just for a season. Pansamantala lang. Minsan, pansamantala para magsamantala. Yeah. Yeah. Ini ang mga tawong leaf people. You cannot depend on them because they are weak.
They only come to take what they want. Yan ang mga dahon. But if the wind comes, they will live. Natatakdag pag naparusan. Yan. You need to be careful of these people because they love you when things are okay. But when the wind comes, they will leave you. Babayaan ka. Iiwan ka niya. Oh. Sabi nga ni Kayan, now you see me, now you don't. Ang peg. Kansiring ng mga tao. Yan. May kilala ka bang ganyan sa buhay mo? May naalala ka ba? Ang pangduang klase, nintawo sa buhay tadaa, iining mga branch people. They are strong. Ang sanga, makusog. But you need to be careful with them too. Because they break away, nababari when life becomes tough. And they cannot handle too much weight. They may stay with you in some seasons for the meantime, but they will go when it becomes harder. Kaya sa mga siring na tao, masasabi mo na lang sa ila, nasaan ka nang kailangan kita? Yan. What happened, Bella? Yan. Iniyan mga tawong sabihon ta, user-friendly people. Yaon lang pag mautang. Yan. Pag may kaipuhan sa imo, pagdain ang pakinabang sa imo, bye-bye. Yan. Lilibakon ka na. Papakarauton ka na. Ini ang mga branch people. And ang last, ining mga root people. This is actually what is ideal. Ini ang nagklase nin relasyon na dapat igwa kita sa satong kagurangnan. And this is precisely the kind of relationship that our Lord wanted to establish sa lambang saro sa tuya. And this is also the kind of people na dapat igwa kita sa satuyang buhay. These people are very important because they don't do things to be seen. Iyo baga po ang gamot. Dahil sinda nahihiling, pero yaon sinda. Nagtatao, ninkusog sa satuyang buhay. They are supportive even if you go through a difficult time. They will never leave you. They will water you and they are not moved by your position. They just love you like that. Yeah. Mapapasana all ka na lang. Kung igwa ka nin siring na tao, klaseng tao sa imong buhay. It's not all people you meet or are your friends that will stay with you. Only root people. Ining mga root people will stay with you no matter the season. Obviously, namumutan kong mga tugang, iyo ini, it is to this last type of people, the root people, where we can describe our relationship with our Lord. Where we can describe the relationship of Jesus Christ, of our Lord to us, the eternal high priest. If you can still remember 2 Sundays ago or 2 weeks ago, we just celebrated the ascension. He went back to his Father in heaven, but he continues to assure us that no matter what the season is, he will never abandon us. That is precisely what our gospel is telling us today. Babayaan, pero dai papabayaan. Yan. Nagbalik niya siya sa Ama, binayaan niya kita, pero dai niya kita papabayaan. Yan. That's why, sa satuya pong Ebanghelyo, padagos tang nadangog ining pamibi niya para sa to. Pamibi sa pagkasararo,
pamibi sa proteksyon, pamibi sa paggiya, as in padagos na pag-inspirar sa to. Kaya baga, the past days, we've been hearing about His assurances sa iyang mga disciples. And I suppose, the same assurance na tigtatao niya sa lambang saro sa tuya. Anong sabi niya? Particularly sa John 16, sabi niya, "It is for your own good that I am going. Unless I go, the Advocate, the Holy Spirit will not come to you. But if I go, I will send Him to you." Kaya sarong magurang, sasabihanan sa iyang mga aki, "Ma-abroad ako para later on, makapadara ako ng balikbayan box. More than any monetary assistance or support, more than any balikbayan box, sa iyang pagbalik sa iyang ama, ipinaduga niya mismo ang Espiritu Santo. Another assurance, "I will go to prepare a place for you, so that where I am, there you will be also." Totoo, maiinot ako sa Indo. Alagad pag-abot ko duman, maandam ako ning lugar para sa Indo. Ipipetisyon ko kamo. Tanganing kung hain ako, yaon man kamo. In other words, He will stay with us no matter what the season or situation is. Iyan ang sa iyang assurance sa to. He is our root. He is the source of our existence. So ang challenge po sa tuya, kaining sa tuyang celebration, let us also, as we relate with one another, be root people to one another. Not simply live or branch people to them. Amen? Sagaran ka na pa, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan maidulot mi manlugod na maninigo asin dayaday, ining mga misteryo, hulit ako nan sakripisyo ginigirumdom, na babagoan gibonin pagtubos sa samo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong Itaasan espiritu. mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran huli kay Kristo na samong kagurangnan. Siya ang totoo, asin daing kasagkoran na padi. Sa pagtugdas kan forma nindanay na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sa diri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot kaini sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakanmihan sa iyang laman sakripisyo, na idinulot para sa mo, kami napapakusog.
Asin pag iniinomi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kay bakan mga anggeles, asin arkangeles, kay bakan mga tronos, asin dominasyones, asin kay bakan gabos na langit no naukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Palad ang narinig sa ngaran ng kagurangan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangan, ikan ang gadaan banal, burabot ikabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kainitay niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa ido. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabulosod para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagpod na ikahamagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagalan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinabantanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa na si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero, siring man girumdumas sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga kadandangan, ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kayba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaybahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaybahan si San Antonio de Padua. Nakaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan,
sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sinpinatuon, kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa waldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa ibong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuyang espiritu. po niya na hiras sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladat kita, uya digdi na ako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Giya sa Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa.
Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po ang gabos. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibig kita. Kagurangnan, sa paghiras niya mo sa sakrifisyong ini, na ipinagtugon kan sa imong aki na sa mong gibuhon sa pagrumdom sa iya, magimanlugod kami sa kaibahan niya mga balaog na daing sagkod para sa ipo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduang koleksyon, para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 22,942 pesos may 95 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 3,324 pesos may 5 sentimos. Ang ikaduwang koleksyon nag-abot man po sa 7,395 pesos. Sa mga maawot po magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ining mga items sa opisina. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 20,000 pesos, 1,500 pesos, 1,000, asin 500 pesos. Donation through GCash, 3,725 pesos. Kay Regianan, 2,000 pesos.
Asin kay Mr. and Mrs. Urbana, 500 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa indo, sa mga naglingkod, sa tuyang altar, choir, live streamer, lay ministers, lector, commentator, mass collectors, and sa tuyang sakristan. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumutot, asin mahiharakon, anama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you and good afternoon po.